return to backcourt. Last 27 seconds. 3 seconds to go sa shot clock. 10 seconds shot clock. Foul number 24. Penalty. Second personal foul on Nelson Ryan. Two shots for Ryan Catalan. Timeout, Team Dagupan. Last 20 seconds. Last 20 seconds. Official score, 76-69. Last 18 seconds. Last 18 seconds. Resumption of the ball game, last 18 seconds. 4 seconds to finish out.